Vawizan hin Pathien thuchah tawite hang suklang inla ei nuom chu, khawvel hi lungngaina ram, ṭapna ram, beidawng mangangna ram, thina ram, inṭhena ram, harsatna chi dang dang, thlipui le tuifawnhaiin tuifinrieta lawng an nuoi let vel ang ela, hringnun nuoi lettu harsatna tam tak umna rama ei um a. Vawisuna mi hlim em em khawm hi zan tieng chun a ṭap a, a beidawng a. Zingkara inhawi ti em em chu chawhnung tieng chun lungngai takin an inrum nawk si a. Chu khawvela chun ei um a nih ti hre zingin, vawizanin thupuia hmang ei nuom chu ṭap naw rawh ti hi a nih a. Ṭap naw rawh ti hi thupuiin hang hmang ei ta. Chun a thei chun, ieng dinga i kun zing am ti hi thupuiin hang hmang san la ti ei nuom a. Chuonghai chu ka lungrila, vawituk zingkar khan ka lungrila chun a hung lut a. Khawvela hin lungngaipui ding a va tam de, beidawngpui ding a va tam de, tia thil tam tak ka ngaituo a. Pathien laka le mihriem laka ei thaw suolna dam, annawleh ka lo thaw suolna dam, ka lo ṭawng suolna dam, ka lo hril suolna dam, thil dang danghai ka hang ngaituo a. Ngaituo ding tam tak a um a. Ka thaw suol chau ni lovin, ka thaw naw suol dam, annawleh chuong chun thil dang dang tam tak mihriemin a um a. Lawmna ding ngawt chu lo ni naw ngei khawvel hi tihai khawm chu ka ngaituo a. Chuonga lungril ngaituona ka nei lai chun, hi thu hi ka lungrila hung lut a, ṭap naw rawh ti a hung lut a. Chun a pahnina chun, ieng dinga i kun zing am ti hi ka lungrila lut bawk a. Chutaka ieng dinga i kun zing am ti thu chu Sam number 42-na chun, sakhi vadungte tui chaka an thuong hlawp hlawp angin, aw Pathien, ka hringna hi Pathien chakin, Pathien hring chakin a dang a char a nih. Iengtik am Pathien hmaa tlung ka ta inlang ka ti aw, ka mitthli hi a sun a zanin ka bu a nih. Khawlai am Pathien ti an ni lo ti zawm zat a. A ni ngei hi ka hriet zing a, Mizar tlanga inthawk dam, Jordana inthawk dam hin ka hriet zing a. Ka hringna chu ka sunga ka bun thlak a, mipui lai ka fe a. Mipuihai hlimna ri le hlasak ri le Pathien biekin pana an hma ka ṭhuoi hlak zie dam ka ngaituo a. Chuleiin chun ka hringna chu ka sunga ka bun thlak a. Aw ka hringna, ieng dinga i kun zing am? Ieng dinga ka sunga hin i buoi am a na? Pathien beisei rawh, a hmela damna lei chun ama chu ka la inpak ding a ni si a, ti hi Lalpan a thu malsawm raw se. Aw ka hringna, ieng dinga i kun zing am? Ieng dinga ka sunga hin i buoi am a na? Ti hi Lalpan a thu tak malsawm raw se. Pathien ṭhang loin ei hringnun hi a kun zing el am? Beidawng le khawsawt lungngaiin ei kun zing el am? Tihai dam ka ngaituo sin a. Hi Sam ziektu hin chu a hringnun kun zing a nih ti a hriet a. Chuleiin chun kun ta naw la, Pathien beisei rawh a ti a nih. Kun ta naw la, Pathien beisei rawh. Chu Pathien hmela chun damna um a nih a ti a nih. Hla phuoktuhai, aw hla taka i hmel hmu khawmin an rieng nau chu an lawm a nih a ti ang el khan. Hla taka an khatin a hmel mi an hmu khawmin an rieng nauhai an lawm a nih. Hla phuoktu bawk khan, an rieng nauhai an lawmna chu nang i nih ti ka hrietin ka thla a muong Lalpa, an lo ti chu a nih unauhai. Chun hi taka ṭap naw rawh ti tak ei thupui a hang dit chu. Thupuon bung 5-na a hang ti chun, chun lalṭhungpha a ṭhung kut changtieng panga chun lekhabu sung tieng le puo tienga ziek inchikna pasaria inchik tlat ka hmu a. Chun vantirko hrat tak rawlin ring taka, Tu am lekhabu hi phar a, an chiknahai hi sut tlak um an ta, tia tlangin sampuiin ka hmu bawk a. Chun vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam khawm lekhabu chu phar thei tu khawm an um nawh a, a en thei tu khawm an um nawh ti ka hmu, ti an um bawk nawh a. Lekhabu chu phar thei le a en thei tu khawm an um naw leiin ka ṭap ta ngawi ngawi a, a ti. Hi taka hin lekhabu sung tieng le pu tienga inchik, sut thei, phar thei, vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam khawm tu khawm an um naw leiin ka ṭap ta ngawi ngawi a, a ti a nih. Chang 5-na chun, chun upa laia pakhat chun ka kuomah, Ṭap naw ngai ta, sakeibaknei Juda hnama mi David bulpui khan lekhabu chu phar ding le an chikna pasari sut dingin a hne tah, a ti a. Chun lalṭhungpha le thil hring palihai inkara upahai laia chun beramte that ta hnung ang ki pasari le mit pasari nei ngir ka hmu a. Chuong mit pasari chu Pathien thlarau pasari hnuoi chung po poa tirsuokhai chu an nih. Chun ama chu a hung a, lalṭhungphaa ṭhung kut chang tienga lekhabu chu a lak ta a. Ṭap naw rawh, ti a nih. Ka ṭap ta ngawi ngawi a ti le ṭap naw rawh, ti a nih. Chun lekhabu chu a lak phing le thil hring pali le upa 24-hai chu ṭingṭang le rangkachak berbu rimin hnika sip chawi sengin beramte hmaa chun an bawkkhup tawl ta a. Chuong rimin hnikhai chu mi inthienghai ṭawngṭaina an nih. Chun hla thar an sak a, Nang lekhabu chu la a, an chiknahai sut tlak i nih. Thatin i um ta a, chi tina mi dam, ṭawng tina mi dam, mi tina mi dam, hnam tina mi dam, Pathien ta dingin thisenin in chawk a. Kan Pathien ta dingin khuo le tui le thiempuhai i siem ta si a. Chun hnuoia rorel an tih, tiin Lalpan a thu malsawm raw se. A ni ngei, lekhabu sung tieng le pu tienga inchik tlat, a sut thei an um naw ti ka hrietin ka ṭap ta ngawi ngawi a ti hmangai Johan chun a ṭap a nih. Chu laia chun upa laia pakhat chun ka kuomah, Ṭap naw rawh ngai ta, ṭap naw rawh ngai ta, a va ropui de aw. Vawizan hin lungngai lo i ṭap khawm a ni thei a. Thil dang dang leia, mangang leia ṭap khawm ei ni thei a. Ei thupui ruok chun, ṭap naw rawh ngai ta, a ti a nih. Hi taka hin ieng am a na a ṭappui ei ti chun, inchikna pasaria inchik, chatuon hringna mihriemin ei va hmu thei nawna dinga inchikna pasaria inchik tlat, sung tieng le pu tienga inchar, a hawng thei vana le hnuoia le hnuoi hnuoiahai khawm tu khawm an um naw leiin poi ka ti a, a sut thei le en thei naw ti ka hrietin ka ṭap ta ngawi ngawi a nih, a ti a nih. Chun upahai laia pakhat chun ka kuomah, Ṭap naw rawh ngai ta, Juda hnama mi David bulpui sakeibaknei khan lekhabu le an chiknahai chu sut dingin a hne ta, a ti a nih. Lalpan a thu malsawm raw se. An chiknahai chu sut dingin a hne ta. A ropui le a nih. Chun lalṭhungpha le thil hring palihai inkara upahai laia chun beramte that ta hnung ki pasari, mit le mit pasari nei ngir ka hmu a. Chuong mit pasari chu Pathien thlarau pasari, hnuoi chung po poa tirsuokhai chu an nih. Pathien thlarau hin um nawna nei naw a. Thlarau chun mi pakhat laiin a pawl a, hmun danga khawm mi dang a lo pawl zing bawk a. Khawlai hmuna khawm Pathien chu a ropuina le a um a, hnuoi le van chu a ropuinain a suksip a. Chungtienga van angel var le seraphim hai le, Mikael hai le, vantirko Gabriel hai le, chuongchun mi thienghlim hai le ropui taka hlimna ni chena an um zing laiin, khawvela hun kawlkil tina ama ringtuhai, Pathien thlarau pasari tirsuoka umhai hmangin pawlin ei um a nih ti ei hriet a nih. Hallelujah. Pathien chu inpakin um raw se. Chuong a ni leiin chu thlarau chun mi a pawl a ti ei hriet a. Hi taka hin ṭap naw rawh ti hi. Iem a na a ṭap nawpuina ding san chu, kha chatuon thiem naw chang ta, hringna ei nei naw kan ding a nih ti, hringna lekhabu phara um nawk ding le, Eden inhmang ta hnung Eden ei hmu suok thar theina dingin, Jerusalem inhmang ta hnung Jerusalem ei thar ei hmu theina dingin, Eden thar ei lut theina dinga Sardia um tlat chu hnam tin chi tin ṭawng tin hai ta dinga hawng nawk dingin, a dang a hawng thei um naw ding a ti ka hriet leiin ka ṭap a. Nisienlakhawm David bulpui sakeibaknei Juda hnama mi Lal Isu Krista ngei chun chi tina mi, ṭawng tina mi, hnam tina mihai dam po po kha Pathien ta dinga thisena inthlana inchawdawk dingin, lekhabu chu sut dingin, Bethlehem le Kalvari inkar lam tluonga hin chatuon hringna thuruk a mi phawrh pek a. Chu lekhabu chu a sut ta a, a hne ta a nih ti ei hriet a, ropui a nih unauhai. Chuleiin chun upahai le thilhring palihai, upa 24-hai le chuonghai lai chun Beramte that ta hung hring nawk ang ka hmu a, a ti a nih. Chu ama ngei Isu Krista chu ropuina le chawimawina chang tlak pek tlak a lo ni a. Chu lekhabu chu ama chun sut dingin sut tlak a ni leiin a lak a. A lo sut ta leiin, tukhawm a hring nuom taphawt le dam nuom taphawt chu Isu Kristan a mi thaw pek a, chatuon hringna lekhabu a mi phar pek ta a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun hringna lekhabu a um a vana khin. Aw khai, Lal Isu Krista khawmin chu chu a ngai poimaw a. Inchuktirhai chun ramhuoi an hnawt dawk thu dam, ama hming leia thu an hril dam, damnaw an sukdam a, thilmak an thaw dam, Isu kuoma inthlun kar nghak takin an rawngbawl zawng chu an hung kir a. Inchuktirtu, i hmingin damnaw kan sukdam a, ramhuoi kan hnawt dawk a, thilmakhai kan thaw a ni a sawn naw, thu kan hril a. Isu chun, ka hminga thilmak in thaw a, damnaw in sukdam a, khawhrihai in hnawt dawk leiin lawm naw ro. Vana hringna bua in hming zieka um leiin lawm lem ro, a ti a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Chu chu ni, hringna bu tukhawm hming ziek um thei ta lo dinga char khuma um ta kha, Lalpa Isu Krista thisenin Pathien ta dinga min chawdawkin hringna lekhabua ei hming a chuong an ta ti ei hriet leiin ropui ei ti a, ei Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Chuleiin chun lungngai leia ṭaphai po po kha, lekhabu chu Isu Kristan a sut a, a phar a, a hne ta leiin, a ringtuhai thlaraua Isu thisena inthlan ka ni, inchawk ka ni ti lo hre ta a. Lo umhai ta ding chun, ṭap naw rawh ngai ta, a ti angin, ṭap lai puon ang Isu leiin ei bang ti ei hriet a nih. Hallelujah, Pathien inpakin um raw se. Isu leia ṭap lai puon ang ei bangna hi ropui a. Mak em em. Isu Krista leiin ṭap lai puon ang ei bang thei a. Isu ringtuhai chu ṭap lai puon anga bang theina um a nih. Zion naunu ṭap lai bang rawh, a ti chu hla phuoktuhai chun. Zion naunu ṭap lai bang ta rawh. I suolnahai a ngaidam ta che a nih. Silfen thar an beltir ta che a nih. A hmangaina leiin thil ropui a thaw pek che an ta. Vana le hnuoia hnuoi hnuoi tuifinriet limanga mihai khawma thil hring le thil um a tam a, tam el an um a nih. Chuonghai po po chu inremna thuthlung siem dinga hringna inhlan thei le thisen hlu inhlan thei ding an um naw lei khan, Pathien Naupa van beramte Isu Krista chu Pathien lungsenna leia lekhabu inchikna pasari inchik suok tieng le puo tienga char khuma lo um ta sut dingin sut thlaktu khawm an um naw a. Chuleiin chun aw lekhabu sut thlaka ngai Isu Krista ngei chu hungin, chu lekhabu sut ta lei khan, ṭap lai puon ang banga ei lawm theina dingin, hmangai Johan khawm ni sien la, aw upa laia pakhat chu ka kuoma hung a, ngai ta, ṭap naw rawh, ngai ta, David-a bulpui sakeibaknei Juda rama mi ngei khan, lekhabu le an chikna sut ding a hne ta a nih ti ni. Lalpan a thu malsawm raw se. Chu chu ieng am a na ei ti chun vawizan hin chatuon chatuona thi thei nawna hringna, khawvel chau ni ta loin chungtieng ram ropui lema ei lawi theina dinga, a hmangaina leia chatuon hringna lekhabua hming zieka ei um theina dinga, Isu Kristan a mi thaw pek po po ei ngaituo chun, chuleiin chun aw thisen man ka lo ni sera inthlan ka na ti ang khan, thla tin i lo um ta, chi tina mi dam, ṭawng tina mi dam, hnam tina mi dam, mi tina mi dam, kan Pathien ta dingin thisen inchawk a nih a ti chu. Hallelujah. Lalpa Isu Krista thisen, cross-a hmusitna le elrelna tinrenga vuok thi duka siema um a, a lo tuorna po po le a naka thisen hung suok chun Pathien ta dingin a mi inchawk a nih ti hi vawizan hin hretuhai ta ding chun ṭap lai puon ang bang ei ta, lawm hlak ei tih unauhai. Chuleiin chun a ni ngei, Sam number 84 ei tiem a. Aw sipaihai Lalpa, i umnahai thil ta va um de. Sipaihai Lalpa, i umna thil ta va um de. Ka hringna hi Lalpa biekin hun a sung tulai chu ngai em em a, na chau phai hi la. Zawng zawng a ta dingin a hmu a, pe le na ta dingin bu bu bawk a te sina dingin. Aw sipaihai Lalpa, chu chu i maichamhai ngei chu a nih. Lal maichama chun chawng zawng le pe leuhai, iengma loa ngaihai khawm Jerusalem Pathien ina chun riekna ding le an tehai an awm keu a, an um theina dingin an hmu angin, a hun naw a pieng iengma lohai hin Pathien maicham, Pathien hmun thienghlima chanvo nei lohai kha ei nei ve theina dingin Jerusalem in chu, temple chu, chawng zawng le pe leuhai khawma umna hmuna inhumhimna an hmang angin, eini khawm Pathien chu a inhumhimna le ei hratna, lungzing laia mi ṭhangpuitu ni theina ding khan vawizanin unauhai, Lalpa maichama chun hmun ei chang Isu Krista chun ṭawngse phurna lekhabu chara um a, sut naw chun mihriem ta dinga ṭawngse inthawka suok theina lampui um ta naw hnung khan, Lal Isu David bulpui sakeibaknei Juda hnam chun chu lekhabu chu mi huoisen naw chun an sut thei naw, a tuor ngam naw han an sut thei naw, thupek anga tuor thei lo ding han an sut thei ta naw hnungin, mihriem ela sut ngam chi ding a ni nawh. Isun hi inchikna lekhabu a sut dan hi ngaituo inla. Lal Isun hi inchikna sut dinga hung a, Isun hringna lekhabu phara um theina dinga, vana ieng a chuong ve theina dinga thisena mi inchaw dinga Isun chu lekhabu a sut dan po po lampui ngaituo inla, thil awl ei chan, thil namen khawm a ni bawk. Thil rapthlak le ṭium tawk khawp fe thlengin Isu chun lekhabu hi nunghak inthieng Mari phing sunga hung um khan a sut nghal naw a. A hung pieng suok a, ran bu pekna thleng a zal khan Isun a sut nghal chuong naw a. Aigupta tlan mangpuia chun a sut naw a. Aigupta inthoka Israel ram an pan khawmin a sut naw a. Herod naupa Arkelaus chu a pai a, an lal lei taka um chu a ṭi a, Galili ram Nazareth tieng an fe a, a zu seilien ta a. Chu zoa chun tam tak rawngbawlnahai a nei a, thilmakhai a thaw a nih. Chuong po po a thaw zo khawm chun Isu hin a la sut zo chuong naw a. Ṭhenkhat hringnuna chun sutin um mek sien la khawm, khawvela hnam po po ta dinga sutna famkim chu a la tling zo naw lei khan Isu chun tir a ni san anga lekhabu inchikna pasaria inchik tlat, sung tieng le pawn tieng inchik tlat chu a sut theina dingin ama chun a tuor ta a. Lungngaina rapthlak a tuor a, vuok thi duka siemin a um a. Chuongchun ṭawngse tinreng le hling lukhum le cross putin Calvary tlang Golgotha pana cross an hem dia, chutaka chun Isu chu zan tieng vairik huna chun thlarau an thla ta a. A naka thisen hung suok chu kohranhai ta dinga damna hung ni ta in, ringtuhai ta ding hung ni ta in. Chutaka chun Isu Krista chun cross-a ama hringna ngei inhlanin chu lekhabu chu a sut a na, ropui ngei maw unauhai. Lalpan ropuina chang raw se. Lekhabu ngei sut dingin chu ṭawngsie sukbo a, thiem naw changhai mi sandam dingin, thisena mi inchaw suok a, thiem mi changtir dingin Isu chun hi inchikna sut dingin a hung a, awlsam taka sut el chan naw nih. Bawng thlungna hrui va sut el a ni chan naw nih unauhai. A va rapthlak na aw. Hmangaina khawm a tawp khawk a nih. Isu mi hmangaina hi ropui a nih. Lalpan ropuina chang raw se. A ni ngei, chuleiin chun unauhai, ringtuhai, khawvela chun ṭapna le lungngainahai chu umin, Sam 84-na khan ṭapna ruom chu an hraw lai, tuihnar umna hmunhai an siem hlak a tih. Ṭapna ruom an lo hru ta, an lo fe, an lo lungngai hlak an nawm. Nisienlakhawm hi taka ei lekhabu ruok hin chu aw ringtuhai, ṭapna ruom ni lovin hlimna le lawmna, ei ṭapna inthoka puon ang ei bang a, ṭapna puon ang banga ei um theina dingin. A ni ngei, Genesis ziek ei tiem a, taka Genesis-a ei tiem khan ei hmu thei a. Lalpa Pathienin a remruot danhai po po, Abraham chun a suoknu, Sara suoknu Hagar chu a nau Ismael chun a vathak hmang a ti ei hmu a. Chutaka vathak hmangna khan ieng am a hril a ei ti chun, hieng ang hin a lo hril a nih. Hagar chu a naupa le chuonga an fe hmang a, an thla hmang lai khan beidawng le mangang takin a um an ti ei hriet a nih. Chuonga beidawng le mangang taka um laia chun Lalpa Pathien chun ieng thilmak ropui am a thaw a ti ei ngaituo chun, hi lai hin ieng a hril a nih. Chun naupang thi ding chu a en ngam naw a, ka en ngam naw a ti a, a ti leiin a fe a, hla fea thal kap phakna ding chena hin a hma zawna chun a va ṭhung chawt a. Chuonga a hma zawna a ṭhung lai chun, inring takin a ṭap ta a, a ti a nih. Chuongchun Hagar chu beidawng le mangang takin a ṭap a nih. Chuonga a ṭap lai chun Pathienin vana inthokin Hagar chu a zuk hmu a, a zuk biek a. Aw ṭap naw rawh, en ta, naupang umna hmuna rawl ri khawm chu Pathien a hriet zing a ni chu. Chuleiin chun naupang kuoma chun um ka ta, ama chu chi tam tak thlain hung pung a ta, tiin Lalpa chun a kuoma thu a tiem a. Hagar a beidawngna le mangangna le a ṭapna khawm chu ṭap naw rawh ti a nih. Chuong bawk chun vawizan hin ṭap lai puon ang bang dingin, aw dam lai hringnuna hin, lungngaina le beidong buoina rama hin, ṭap lai puon ang banga Lalpa Isu Krista'n chatuon hringna ropui taka lekhabu suta phara, aw hnam tin tinin ṭawng tin ta dinga a thaw ta lei khan, vawizanin ṭap naw rawh ti a nih. Chuleiin chun unauhai, ei ṭapna inthokin hlimna le lawmna zawng ei tih. Hlimna le lawmna Lal nangma ta, ka hlimna le ka lawmna tak, aw Lal Isu nangma mi pek ngei ni, hla phuoktu chun a ti a nih. Hlimna le lawmna nangma ta, ka hlimna le ka lawmna hi, aw Lal Isu nangma mi pek ngei a nih, a ti chu hla phuoktu chun. Hlimna le lawmna nangma ta, aw Lal Isu nangma mi, ka hlimna le ka lawmna hi, aw Lal Isu nangma mi pek ngei a nih. Isu Krista hmel chun hlimna le lawmna um a. Chuleiin chun aw chatuona beidonga thina ṭi le lungngaihai ei lawma ei nui theina dingin, hi taka hin Lalpa Isu Krista ngei chun, vana le hnuoia, hnuoi hnuoihai khawm, vantirkohai le thilsiem popo, thil ropui lem le hlu lem anga langhai popo chu, hnuoi le van inrem lo inremtir dinga inthawina ropui lem inhlan dinga inpe theitu khawm an um naw laiin, tuorna dam, thuawina dam, sal anga, suok anga insiema inngaitlawma, thuawi taka tuor muol suo thei ding iengkhawm an um ta naw phing le Pathien a Naupa chu khawvela hin hnuoi dana, tisa dana hung insiemtirin, mihriem dana hung insiem. Ama ngei chun dan ama mi David bulpui sakeibaknei, ṭi reng reng nei lo pa thupek anga huoisen taka pal thleng ngam ding Isu ngei chu lekhabu chu sut thlakin a um a. Chuleiin chun aw, lekhabu chu sut thlakin a ti lo um ta, chi tin le ṭawng tina mihai kan Pathien ta dingin chawk an ta hi ti chu, hallelujah, Pathien inpakin um raw se. A va ropui de aw vawizan hin. Chuleiin chun unauhai, ṭap lai puon ang bang ei tiu khai. Ei hringnun khuolzin hi unauhai, vawizanin tho har ei ta. Hi hnuoi ram ngei naw khuolzin fe lai leina, hnuoi ram mi khuol le ei ni taka um sawng ding ei ni nawh. Ram ropui lem Isu'n mi buotsai pek a nih. Thisena min chawk ta ti chau hun tawk a ni nawh. Khawvela um sunga malsawmna le thlamuongna ding chauha inchawk ei ni nawh. Khawvel ei suoksan pha, ram ropui le inhawi lem ei hluo theina dinga, chu rama chun hlim taka ei lawi theina dingin Lalpa Isu Krista chun Pathien ta dinga thisena min chawk a nih ti ei hril leiin, hallelujah, Pathien inpakin um raw se. Unauhai, ropui bek bek ei Pathien kuoma chun ropuina um raw se. Saltanghai suokna dingin, thina hlim le a buna inṭhunghai ta dinga hringna var ei hmu theina dingin, Lalpa Isu Krista ngei chun thuawina sala hung inpe lutin, tuorna popo a tuor muol suo zo hnung khan Kalvari tlanga hringnun inhlanin, rinum tinreng tuor muol suo zoin a thi Kalvari-a. A ni ngei aw unauhai, rinum tinreng tuor muol suo zoin a thi Kalvari-a. Suol bawia intang hnunga min thlan suok nawk a thi chena tuora, aw thisen hluo far, ka suol faina ding a ti ang khan, vawizanin unauhai, chu hmangaitu Pathien hmangaina lei chun a ni ngei. Siar chunga sing inremtu van lal ropuizie hril thiem lang awn ti ang khan, arasihai chung tieng khin lal in ropui mi rem pek a, chutaka ei lawi theina ding chun Pathien Naupa thisen ngeia inthlana inchawk a, vana hming zieka ei um theina ding khan, lekhabu sut thei um ta lohai laia, aw khai, chuongchun ka ṭap ta ngawi ngawi a. Upa laia pakhatin ṭap naw rawh, ngai ta, a ti a, chuongchun ieng leia hi taka ṭap naw rawh ti am a ni ti chun, lungngaiin ṭap ta naw rawh, lungngaiin ṭap ta naw rawh. Bohmangna inthokin an thlan suok ta che a, an chawk ta che a, Pathien ta dingin an chawk che a, hi khawvel ni ta loin chungtieng hin ram ropui ta dingin a buotsai a ta ti a hriet lei khan ṭap naw rawh, ngai ta ti upa laia pakhat chun a kuoma a hril a nih. Chuong bawk chun vawizan hin eini khawm unauhai, chatuona dinga buotsai Pathien Naupa Isu thisena inchawkhai ni ta leiin, ṭap lai puon ang banga sandamtu Isu chawimawi ding ei nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Ieng dinga i kun zing am, aw ka hringna? Ieng dinga i kun zing am? Ieng dinga ka sunga i buoi am a na? Pathien beisei rawh. A hmela damna lei chun, Ama chu ka la inpak ding a ni si a, tiin Lalpan a thu malsawm raw se. Hringnun kun zinghai khawm vawizan hin tho har ei ta, Pathien beisei ei tiu, ti chu tawite suklang ni raw se. Lalpan thutak ei renga ta dingin thar malsawm raw se. Amen.